E noho ana mātou ki tōku kāinga ki te pū o te wheke, ā, ko te tūmanako ka pai tēnei uiui. Ko tētahi o ngā wā i whakaharihari i ahau ko te wā i haere mātou ki runga i tō mātou maunga a Huruiki. Ā, he pai tērā wānanga ki ahau, tā te mea i pure tātou, ā, i heke mai ngā raumata o Ranginui ki runga i a tātou, kātahi ka whakanoa i te tapu, ā, ka tango i te taimaha ki runga i a tātou. Um, i reira a Matua Shay, ko ia tētahi tohunga me kī ki a mātou. I kōrero mai ia e pā ana ki ngā toka ki reira, e pā ana ki te taiao ki reira. I kōrero ia me pēhea e hono ana ki tana maunga, erangi ko tērā tana whakaaro noa iho. Ki a mātou he tika, ā, I kōrero mai ia, kore he pūrākau, kore he waiata e pā ana ki a Huruki. Nō reira, i waiho ngā tūpuna i tērā mana ki a tātou ki te whai i ngā kōrero tuku iho, ki te whai i ngā waiata tawhito, ā, me whai tātou tētahi ara pai kia ara a Huruki. Ko ngā hua i puta mai, i hoki tātou ki tērā maunga. Kāre mātou tino haere ki reira i ngā wā katoa, nō reira he pai te hoki ki te ūkaipō. Ko te tae atu hua, ka taea mātou te rongo i te hononga ki ngā rākau, ki te awa, ki te whenua. Ko au te tama taiao o tēnei whānau, nō reira he pai ki te whakahono ki ahau. Pēnā ka haere koe ki ētahi wāhi o te taiao, me mārama koe he aha te like, wairua o tērā wāhi, me kite koe he aha ngā mātauranga, pēnā he wāhi tapu, me um, tākoha i tētahi mea ki ngā patupaiarehe, tā te mea ka whakahaumaru ngā patupaiarehe i ērā wāhi. Ā, me whakaaro nui ake, kau whakaaro he pai te āhua, ā, he pai mō te tae papa tākaro. Ā, me nui ake te whakaaro kia hono tika ki te taiao. Ā, ko te tūmanako ka tū tonu au hei kaitiaki mō tērā maunga, mō ngā maunga katoa.